Kas tahad teada, kuidas vanasti Bahama saartel ilma arstita hakkama saadi? Tänases videos räägin sulle Bahama rahvameditsiinist kohaliku nimega Bush Medicine. Korjame minu maja ümbrusest erinevaid ravimtaimi ning teeme traditsioonilist Bahama raviteed ehk Bush Tea. Tähelepanu, tegemist ei ole meditsiinilise nõuandega. Tutvustan Bahama traditsioonilist rahvameditsiini, mis põhineb kohalikul rahvapärandil. Enne videos mainitud ravimeetodite kasutamist konsulteeri kindlasti arstiga. Bush Medicine on ajalooliselt olnud Bahama välissaarte elanikele ainukeseks ravimeetodiks. Kuna arstid külastasid väikeseid saari väga harva ja oma tervisehädasid tuli osata ise leevendada ravimtaimede abiga. Teadmised nende tuvastamise ja kasutamise kohta pärandati põlvest põlve. Bahama välissaartel võib ravimtaimi kohata igal sammul. Siin on mõned Bush Medicine'is kasutusel olevad taimed, mida saab minu aiast korjata. Soursapi lehed on üks enim kasutatavaid Bush Tea komponente. Neil on väga palju väidetavaid kasulikke omadusi. Üheks nendest isegi vähirakke tappev toime. Soursap teed kasutati enamjaolt külmetuste ja palaviku vastu. Aaloe tugeva antiseptilise toime tõttu kasutati seda haavade steriliseerimiseks ja tee sees külmetuste vastu. Kohalikul aaloel on väga tugev ja vastumeelne maitse ja aroom ning vahest määriti aaloe mahla laste sõrmedele, et nad pöialt suhu ei pistaks. Mango lehti kasutati gripitee tegemiseks ning mango seemnel pidi olema seedealundite parasiitide vastane toime ja mango koorega raviti süüfilist. Avokadolehtidest keedeti sarnaselt piparmündile ärevuse vastast teed. Guavalehe tee pidi aitama kõhuvalu ja düsenteeria vastu ning laste seedeelundite parasiitide vastu. Rasedad naised jõid suhkruunalehe teed põievalude leevendamiseks ning sünnitusel jahutava joogina. Papaia piimjat vaiku kasutati soolatüügaste ja rõngasussi raviks. Küpseid seemneid jahvatati pulbriks ja kasutati musta pipra asemel. Seemnetel pidavat olema ka ussivastane toime, aga toorete seemnete söömine pidi põhjustama aborti. Need on ainult mõned Bush Medicine'is kasutatavad ravimtaimed, mis ma olen oma aeda istutanud. Kohalikus metsas ehk Bushis on rahvameditsiini pärimuse kohaselt peaaegu iga kolmas taim või puu mingit sorti raviva või kasuliku toimega, nagu ka maalame ehk kambalimbo, mille lehti kasutati teedes reuma ja vannivees seljavalu leevendamiseks ja vereringe parandamiseks. Või võõrvain, selle taime varre tee aitab külmetuse ja parasiitide vastu ning uhmerdatud lehemassi määriti haavadele. Või wild sage, mille aromaatseid lehti ja lilli kasutati teedes ja vannivees kõrge vererõhu ja külmetuse raviks. Mina panen tavaliselt enda Bush tee sisse soursapi lehti, paar avokadolehte, natuke wild sage'i aroomi jaoks ja kamalame lehti männivaiguse maitse saamiseks. Traditsioonilise Bush tee sisse läheb valik ravimtaime lehti, aga mina olen lisanud ka ingverit ja vastavalt hooajale kas mõru apelsini või grenadilli, aga kuna mul on praegu mõlemad, siis lähevad mõlemad sisse. Koorin ingveri ära ja panen koos lehtedega keema. Ja vesi sisse. Ja tuli alla. Lasen veel keema tõusta ja keedan lehti ning ingverit kaane all umbes 5 minutit.
kui 5 minutit on täis, keeran tule alt ja lasen teel natuke jahtuda, ennem kui puuviljad lisan. Tõstan jahtunud teeveest lehed välja, need lähevad komposti. Panen umbes pool sellest grenadillist, muidu läheb natuke liiga hapuks minu jaoks. Panen seda ingverit siia natukene ka sisse, et saaks hea tumina. Ja ongi bush tee valmis. Saigi natuke liiga hapu, oleks pidanud lisama kas ainult mõõraapelsini või grenadilli, aga tervislik ikka. Kui tahad rohkem teada Kariibi mere saarte ravimtaimede kohta, siis soovitan lugeda Penelope Honeychurchi raamatut Caribbean Wild Plants and Their Uses. Viite raamatule leiad video all olevast kirjeldusest. Ja kui sulle see video meeldis, siis palun klõpsa like ja subscribe nuppu, sest see on mulle suureks abiks. Palju päikest sulle ja näeme siis, kui näeme!